Mae Under the Thatch yn cynnig profiadau Cymreig gwahanol unigryw gobeithio, pethau fel y caravan ship siôn tu ôl fi. Ni wedi addasu hen cerbyd tren yn Aberporth, hen tren o edwardaeth yw e, a ni wedi addasu fe gyda popeth greiddiol o'r cyfnod. Project nesaf fi wedi adeiladu tŷ newydd sbon, tŷ zinc, yn pentre Cribin yn canol Ceredigion. Ond mi'n meddwl na prif peth sydd wneud cwmni ni yn gwahanol iawn yw'r ffaith bod ni'n gweithio i'r cymuned, hefyd ni'n gweithio i achub hen adeiladau. Felly dyw profit ddim y prif pwrpas ein cwmni, ond of course ni yn gwneud profit, ond mae'r holl profit yn mynd yn ôl i'r cwmni i trio achub adfeilion, hen bythynod, tai hanesyddol.